panjai kitai. Ya, tabi peninga enggau semua bala mayuh ke benung mendingka program Pengingat Tuai ba RRPK kitai ke sekali tu. Kitai begulai baru alai kita deka ninga ka aku nampung cherita Empulu tu berengkah ari tusun ti 102 ke sekali tu. Nyadi ba tusun ke dulu nyin tadi kita udah mendingka cherita tu ba genteran sida tuba sebilik ke benung kiruh nyendia kediri deka ngangau kisan iya tuai rumah Neging beserumpu makai tengah hari nya. Nyadi pagi nya bubu tuba bulih amat ikan ku cherita. Nya alai meda ikan nya mayuh. Dia tuba madah kediri deka mai isan iya enggau sida sebilik merarau tengah hari nya ba sida iya dia. Nya meh Empulu tu ku cherita gaga sereta endal amat ati ku rindu nyudah. Laban iya nemu Lansam mega tentu sama datai enggau makai kia tengah hari nya lagi ba bilik sida iya. Agi ingat kita ba tusun ke dulu agi hari tu. Asi ke dipanduk Empulu enti dia nyau enda angus. Enda ingat girau iya laban ke nyau tegenung da merening ke bukai. Baru dua malam Lansam udah ngayap iya tang runding iya sigi tesiuh abis ngenang Lansam. Nyadi pagi nya deh nadai sekali iya nyangka apai iya. Deka mai sida tuai rumah Neging tu serumpu makai ba sida iya dia. Bisi meh tuai lagi meda mua lansam nya. Nasib ngarap ai deka mai sida iya datai kitu serumpu tengah hari tu ditu. Pia ku runding ti empulo. Ransing amat ati iya bepanduk ke utai lebuh nya. Mayuh meh utai dipanduk. Kelauk sida iya, ukai semina ikan aja ke ulih bubu tuba pagi nya kelauk sida iya tang memayuh lauk bukai baka sa daun babas, kasam babi meh nya, kasam ikan meh nya. Laban endang sigi enda pungkang lauk ke baka nya ngagai sida tuba tu. Ukai nya kurang utai ke kemisi sida sebilik deh. Nya alai kira utai enta deh nyau ka bansa magang dia tuba perlu mansang ke setak ulu laban ne deka madah ke sida isan iya neging enggau sida iya makai tengah hari nya. Lebuh iya datai ba ruai isan iya neging dia iya meda neging lansam enggau nibung tu benung duduk enteruai. Ohh lalu isan nah duduk ke atas kitu kai pia ku neging lalu ke isan iya tuba. Au pia mih san, ku Tuba nyaut. Baru deka nuduk kediri Tuba peda kenu lalu datai sulah ari tanah nyandik raga. Iya ke datai nya tadi niki ari tangga tanju. Raga iya nya penuh laban utai ke debai iya ari redas sida iya enda jauh ari rumah nya deh. Tang macam utai ga bisi alam raga iya nya debai iya dia. Ni ke daun rampu meh nya daun tekai meh nya daun jejampu meh nya macam. Ensabi bisi meh nya dia. Tang macam utai ke tanam ba redas din bisi bisi magang dalam raga iya nya. Lebuh iya tama ke dalam rumah nya dia iya lalu tepeda ke isan iya tuba. Nai bisi retai ka isan? Ku Sulah. Au ah bisi ah baru duduk amat ga tu dah. Nama nuan baru retai ga pia ku tuba. Mayuh amat tai dalam raga da nya isan ku tuba. Eh pulai ali ari redas nyin ngabas utai ka da tanam din. Lama. Udah enda kin. Nyu nadai tan utai ke ditanam din. Daun pasak nyu runggut. Abis digasak ka enti iya ukai rusa engka kijang pelaba aku baru endar bekau empa sida nya. Enta bedau legang getah empasa nya peda aku pia ku Sulah sambil bejaku tetegi ba ruai dia. Ka enda dini hari tadi nya masuk neh pia ku Neging. Bah tau apa semalam tu legi dom pia ku iya bejaku enggau menantu iya Nibong. Nya aku ke madah kita awak ke kita nemu mansang kin meresa nya nentu ke iya pia ku Sulah. uhh Ke tama ke bilik dulu ku tu isan ngambi ke endo nya lalu mela utai tu agi kena kitai merarau tengah hari tu pia ku iya. Enda isan anak guai deh mela utai ke dalam raga deh nya awak ke dulu nya. Pia ko Tuba, Nai, lapa di san? Ku Sulah nanya Tuba. Nya mah aku ke kitu, madah ke kita ka mai kita serumpu ba kami din tengah hari tu. Pia ku Tuba, Nai, nama deh bisi bulih lauk dik pia isan? Eeh. Bisi meh nya isan, nyampau endar ga ikan ulih tudah anak bubu aku tadi. Jarang ga ngelama tu bulih ngemayuh inya. Nya kebuah kami sebilik ke mai kita sama serumpu ba bilik aku din. Danjung memekang ga utai ke baka nya. Tang ti sama dempa kelawa kitai bisi endar inya pelaba aku isan. Pia ku tudah tuba ku bidik endar ke isan. Engku ke ba Sungai Paku din ne. Tena kala bulih mayuh mina kumas kelawa kami menyanak aja. Bisi iya isan tu lalu beda dabas tu pagi tu. Pia ku Neging. Nya medi ngabas iya isan udah kitai ke merarau negi. Ni nemu kada enda bulih kini iya sekali tu. Aku meda ai Sungai Paku din tak bisi ke kembai peda ba aku engka laban ujan malam kini pia ku Tuba. Nai, kati dapih endo ngulu sida isan ke setak kin kitai serumpu tengah hari tu ti kitai kin ngambi endo enda mela utai ke rebai aku tu ga pia ku Sulah nanya laki iya. Emm aku tu mai kita nya bulih amat bubu isan nya dinga aku. Kin meh nyau tengok nyawa tu ka makai ikan ni nemu kada enda bisi. Bulih bansa ikan ke deka dempa aku kini. Ulih bubui isan nya. Pia ku Neging. Lagi meda-meda bansa ikan nya isan. Ku Tuba ga nyawa Neging. Udah nya iya perlu bejaku enggau isan iya seulah ke agi bediri ba ruai dia. Ii anjung ke bilik utai ke dalam raga nya isan. Pia ku Tuba bejaku enggau Sulah. Ninga nya dia Sulah perlu mutar kediri tama ke bilik mai sayur ke ulih iya ba redas iya din. Nya, aku tu enggai nyadi lama tu isan laban sigi madah kita mai serumpu makai aja. Ku angkat dulu kita nitih udah tu. Pia ku tudah tuba bejaku. Au mih isan ti baka nya. Aku tau lalu nyereta dih isan sida bukai nya. Awak ke nitih dudi ne agi pia ku Neging. Au. Manah nya isan. Pia meh. Enti iya pia nya amun tuan mupuk ditu ku tuba neging lalu angkat sereta lalu nyertai tuba mansang ke setak ngagai bilik tuba gin. Datai ba ruai tuba seduai iya perlu duduk deruai nganti orang ke dibilik din nya sedia uhh nyendiaka pemakai. Enda lama deh nya dia sida nibung penyu datai ga restak ulu. Datai di ruai dia tadi nibung seduai lansam lalu nudok kediri tang berdai enggau indai lalu tama ke bilik. Bedau tentu berasai burit sida ke dudok di ruai dia lunggak lalu nukang ke pintu sereta lalu ngangau ngumbai makai. Bah udah sedia utai di bilik ditu bai tama sida isan nya. Pendu, pia ke Lungga madah ke laki iya. Engkat meh kitai ke bilik. Nya orang nya udah ngasuh kitai tama deh, pia ku Tuba. Au misan. Bah, ram gat. Sama mupuk kitai sereta engkat, pia ku Neging. Sambil merening ngagai Lansam. Aa udah nya tadi dia sida empat perlu sama angkat mansang makai ke bilik. Lebuh ke mansang ke bilik nya tadi dia Lansam tu dudi ke sida iya. Datai di bilik peda kenu naka pemayuh-mayuh engkayu Dayan ke empulu seduai indai iya. Sida ke laki duduk berimbai magang sida nya mua ari atas nunga ngagai dapur. Sida ke indu ari baruh magang. Betul ga penuduk sida nya tadi baka ke endang diatur. Kebuah pia laban Lansam tu betul-betul iya betunga au betimbal mua enggau empulu ke duduk mua ari dapur dia. Nya makai kitai san. Nya bebansa ikan nya kulih bubu ku tadi. Nya jukut babi kitai bulan nyin suba nya engkami menyanak. Mayuh agi ke gaga indai sida nya nyadi ke kasam pia ku tuba. Iya lalu merening ngagai Lansam ke duduk nyelepak iya enggau deging. Makai deh manah malu. Gaga baka bilik diri empu neh. Pia ku tuba bejaku enggau Lansam. Kenyau ari sida ke tama dia tadi, seduai iya empulu sigi lama udah bejeling-jeling enggau pangan diri weh sambil tetuchum lebuh ke meda mua pangan diri. Nya dum ke ngimbai dek nya jengkau ke asai nya peh endo. Engkai iya malu kini pia ku Sulah bejaku enggau laki iya Tuai Rumah Neging. Amat ga neh pia ku Neging iya perlu ngambi pinggai iya ke ba mua Lansam nya deka nyingkau asi ke iya. Champat ga jari Lansam tadi ngerampas pinggai nya baru ari jari Neging. Ii neh enda ni ni bekiruh iya tu aku nyingkau kediri lagi dah pia ku Lansam. Engka medom meda dik tak tinyo ga genung baka ke meda bala entua ku orang pia ku Neging bejaku. Lansam enda munyi, tang iya lalu ketawa sambil merening orang ke duduk di baruh din ba semak dapur. Udah nya iya perlu nyingkau asi ngagai pinggai iya. Apu iga bangan mimit nya asi jengkau di unggal. Mayuh agi meh. Nya ikan nya gasak ke diaman unggal, pia ku Nibong bejaku enggau Lansam. Iya lalu nanggung siti mangkuk ke penuh laban pansuh ikan padi. Mangkuk nya lalu dengkah iya ba mua lansam dia. Lebuh tepeda ke ikan padi nya dia neging gaga amat laban nya meh ikan ke dikerindu diketenguk ke iya. Neh dong, betul amat ikan ke disurung ngagai mua tua tu. Aku amat enda nemu agi pengeka makai ikan padi. Tang meh bubu aku nya ngumba mai. Tak ngai amat tama ikan tu. Makai dulu makai. Nah, tak sapu lengias ka empa bias ka utai ke rayan ke sida iya di tuba tu. Pia ku Neging bejako sambil bebungah lebuh sida ke baru ka makai tengah hari nya tadi. Aaa udah nya tadi sida sebuat perlu makai mega sida weh. Makai kenu uhh bedamai nadai lauk ngipung lempaung ketup tunjuk. Nyemakai kenyang men sida iya besayang suyung bisi demuni muntang ngembung. Enda berasai sida makai sepi nyau kenyang ga laban lauk nya tadi sigi mayuh amat iya ga betul amat. Udah sida tembu makai dia tuba lalu mai sida sebuat duduk ba bilik. Au duduk ba bilik besai sida bedau pansut keruai. Berdai seduai ipar iya empulu lalu ngemas utai da dapur bebasu ke pinggai enggau besimpan ke lauk iya ke agi tubah mayuh enda ulih empa sida iya. Sulah lalu duduk nunga sida ke laki ba ruai besai. Nyadi lunggak laban ke sigi indu asi indu ai ku orang da sigi indu iya kelandik ngintu temuai ngintu sakai. Lalu enda jugau ada ngulih kai tuak ke dirup sida tengah hari nya udah sida ke merarau. Nya alai nyau lama diri ga sida sebuat berandau dia sambil nyeredak kai tuak nya tadi. Nyau ngalih hari nya baru sida neging sebilik mulai kediri. Maya nya lepa nadai entu pengawa iga tebal agi orang nurun ke tanah tauka babas begiga ngasu beburu nubai mansai meh orang ngereja pengawa nitihka ati diri. Pemulai sida ke makai serumpu ba bilik tuba tadi dia Neging lalu ngabas bubu iya ba Sungai Paku. Iya ransing sereta anang laman ati iya ngabas bubu nya meda enggi isan iya tuba bulih amat. Nyadi Nibong seduai Lansam madah kediri enda mindah laban pala ke agi sebening-sebening. Udah dibai ngirup tengah hari nya tadi. Nibuh mindah betunggal. Manah tu nat kediri nganti hari kemalam. Pia ku Nibung madah ke Lansam. Aku tu nadai jaku enggau sigi nitih ke dia aja. Mindah ku di mindah, enda ku di enda. Pia ku Lansam sambil ketawa nyaut Nibung. Ukai nama aku ke mai di diau jenuh dulu deh laban malam tu negi aku ka mai deh ngabas redas indai datas dia. Ni nemu engka jelu eh ngelaban kantuk empasa nya bisi masuk malam tu kini legi pia ku Nibong bejaku enggau Lansam. Manah nyunggal aku sigi ka amat aku ti ngereja pengawa nginau. Nasit ga deh bisi runding nya. Tadi enda nyebut nya tadi sigi ka mai dek nurun ba aku malam tu legi pia ku Lansam. Bah ti pia ngandau dulu tong ah. Mai ke mata enda tan dibai tong inau legi. Ku Nibong madah ke Lansam. Aaa nama da seduai lalu sama ngali diri ba ruai dia. Bulih endar ga seduai ninduk kediri laban mensia nadai mayuh da rumah. Tebal agi sida nya tadi nyau turun sebelah tanah din lalu empai mulai kediri. Lemai nya kira iya umas pemanah hari dia Nibong seduai Lansam pan lalu beradu. Nibong lalu madah ke sida sebilik seduai iya deka ngabas redas entua iya ninga utai ke ditanam dia balat bendar digasak ke jelu. Iya mari serumba silau dia seduai iya perlu nurun. Mai sangkuh siti siku. Redas kalai sulah betanam ke utai kira iya pejalai sebatang ruku pia meh ari rumah panjai sida iya. Datai seduai iya ba redas nya tadi, dia seduai iya lalu niki ngagai langkau tauka dunju mit ke endang bisi digaga ngimbai redas nya. Dia sida ila seduai iya tadi nya lalu nama nya ngait. Ke bekal enggau utai ke bukai meh ke dibai ke lebuh sida ke bisi kia ti. Ditu tau ga ngetu dulu pia agi tumu mari tu asai sepi aku negi tuha sama meresa utai ngelingi redas tu pia ku Nibong. Eh bari amu ga ku Lansam ga. Nyadi redas nya ukai utai ke besai. Nama udah redas. Enti inya besai amai nyukai redas ga enda pia iya. Ya. Pia ga langkau ke alai seduai nganti ba tisi redas nya dia. Semuti ke chukup alai seduai ngenduh duduk. Seduai ata duduk dalam petang nya ngidup ke api enggai ke jelu uhh enda ngidup ke api. Enggai ke jelu nya mau seduai iya. Sekumbang seduai ke duduk dia. Berandau ke seduai iya betelai-betelai enggau pangan diri. Hari maya nya sigi nyau deka keleman ga bulan. Nyau deka tengah malam baru bulan bisi ayan. Nya alai ku runding Nibong nganti bulan nyau ayan sekali baru seduai iya tadi deka angkat ari langkau nya mindah meresa redas ka bisi jelu masuk. Iya penyau nyamai agi ga. Kena panchar bulan nya engkila ke jelu laban ne malam terang kena panchar bulan. Bulan pan makin lama makin ayan, malam pan nyau berupai ne terang nibong seduai lansam ke duduk dalam uhh langkau dunyu nya tadi semampai merening keluar kin bayam pemanah menua iya ke nyau berupai endar nampak kena panchar bulan. Dia seduai iya meda. Bintang ngayap nyun sayar ensayar kin kitu da langit din. Manah amat ga bintang ngayap nya da peda seduai iya terebai da langit din. Benung seduai iya ke rindang lelunga merening bintang ngayap meh tadi, dia seduai iya tak sama tekenyit ninga utai tak semerap. Ya, ya enda nemu nama utai nya kini. Nya alai anak anak guai berumban kita. Udah tau ila. Kitai manggai ba tusun ti ke 103. Nya baru kita nemu nama utai ke semerap didinga seduai iya nya. Jelu ka, antu ka. Uhh neh. Okay uhh ngetu ditu dulu kitai beserara au mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi retunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelambai deh. Oh tu bisi, kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungai Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai, udah midang, udah tumang, udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai idup didi. Awak ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 endang sapa nyengenda ini indah lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai.